and I'm from Kadavu. And Mirchi FM, it's hot. Mirchi FM, it's hot. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. O ira na gonevuli vou ka ra namaka me ra na laki vuli vuniwai ena Fiji National University, era na sauma ga vakai ira na nodra icurucuru ni vuli. Oqo e salamuria na kena sa na sega ni lavaki na veivuke mai na tabana ni sikolasivi ena yabaki oqo me baleti ira na vuli vuniwai, vakabibi toka ena porokaramu ni MBBS kei na vuli vuniwai ni veicavubati. Ia e tekivutaki mai na 2014, e dau lavaka na matanitu na veitokoni vakailavo ena vuku ni kena sagai me ra levu na vuli vuniwai vivinaka ena noda vanua. Ena koronivuli na FNU, rawa ni vakayagataka e dua na gone e 89,000 na dola me vakacavara vakavinaka na ono na yabaki ni nona vuli vuniwai. Ia na veika me baleta na veicavubati, ena rawa ni vakayagataka e dua e 78,000 na dola ena loma ni lima na yabaki. E sa vakarautaka tiko na tabana ni vuli e 50 na sikolasivi okati vaka National Toppers Scholarship me baleti ira na lewe ni vanua era via taurivaka na lesoni ni veivakasalataki se na Diploma in Counselling. E vakaraitaka o Rosy Akbar, na minisita ni vuli, ni oqo e dua na cavu ikalawa ena kena sagai me ra vakilakataki na qasenivuli ena iwalewale ni nodra vakasalataki na gonevuli. E kaya o Akbar ni sikolasivi oqo ena vukei ira tale ga na qasenivuli me ra veitalanoa vakavinaka kei ira na gonevuli era lako curuma tiko eso na bolebole. Ia era sa mai tauri vola nikua e 35 na lewe ni vanua ena Diploma in Counselling mai na tabana ni vuli torocake na Australian Pacific Training College e Suva. E laurai ni tubu tiko ga na kisi ni kucu ena noda vanua, dina ni levu na kauwai e sa tiko ena kena sagai me tarovi na itovo beci oqo. E vakaraitaka o Mercy Gogoi, e dua na dau soli vakasala, ni vuqa na kisi e vakatakilai tiko ni ra vakayagataka tiko na nodra kaukauwa eso me ra vakayacora kina na itovo lolovira ni kucu. Tukuna tale ga ni so era vakayacora tiko na veitovo oqo ena vuku ni nodra nanuma cala. Kaya ni sa gadrevi me na vakalevutaki na veitalanoa kei na kena vakasaqarai na iwali ni leqa oqo. Ki na qito, sa tekivutaka na soqosoqo ni lave kabi ena noda vanua na nodratou vakavakarau ki na qito levu ni Commonwealth ena yabaki mai oqo. Kaya na peresitedi ni soqosoqo, Della Shaw Elder, ni yabaki bibi na yabaki oqo ki vei iratou ena nodra vakarautaki na dauqito. Tukuna ni gagadre levu e tiko me ratou na dei tiko ena loma ni matai ki na ika13 ni tutu ena Oceania me rawa ni dua kina na nodratou idabedabe ena Commonwealth. Tukuna ni vakavakarau e a tekivu tu mai ena 2018, ia e dodonu me ra na namaka na dauqito ni na kaukauwa cake tale na qito oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Ni vakacegu vinaka. Hi, I'm Ini from Rakiraki. I love Gold FM, only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.